Pag malim tayo malit sa kapsat, ngayon itutunan natin ating tayo napuluan ito. Dati ko na namin tingin second grade also as kayo ito ako din man nakamo. So sa payman ni amin kapsat ket awagan man niya natin Marisa. So like magidolo kanya tayo dito. Ate Marisa, open yung prayer ate. Yung harod amin, sakbay nga mangrugi, dati paset, kadati topic review mi, itang aldaw, masapul nga rod nga intayo, ag dawat, iti amin nga sirip nga agapo ni Apo Diyos, ngamin kat iso ti kang runaan kasapulan, kadigiti amin nga banbanag itibiyag tayo. Ang dumog tayo nga rod amin kakabsat, awisan kayo amin iti may sa akararag. Amami nga Diyos nga nailangitan, agyaman na kunay Apo, kareti nga aldaw, na inted mo manen kada kami nga parabor o Diyos. Tangamin, ang kami manen pagsasaritaan, iti saom. Tapnon ti kasta, katigiti amin, nga buy-buya, ken dumdumnged kada kami, ken all the more nga manayunan, digiti panakaamuda ken kastamet o God, nga babaen, ti panakanglig na kadigiti sasaom, dahito nga parabor mo, Apo Diyos, ket maiwaras kadigiti amin na tao, tapnon ti kasta ket masurusuro damit o God, nga agkaroon iti pamatiken ka, ken kastamet iti inaldaw-aldaw ka nagbiagda, ket nagragsak laeng, ken nagrago iti biag, no adda kami ken ka. Ngaro duwa po Dios iti amin nga panagbiag mi, masapul nga rod nga kada kami amin tata, agraman karigiti agbuy-buya ken nagdingdingeg, nga ti parabor mo nga naindaklan Apo Dios. Haang kami maikari, ngem gapu nga rod kadaytoy nga ayat mo, ket naaddaan kami. Ngaro duwa po Dios iti amin nga kadwa kita nga panelist, as well as karigiti amin nga members mi tata, kaya't kung nga rod nga dawatin Apo Dios nga purify our hearts, you are holy God, ket ti kayat mo ket agbaling kami met nga nasantuan ita sangwanam, ket nga rod po Dios, Jeje Espiritu Santom, ti umay kumagtaing kada kami, ken mangisuro kada kami, isulaeng iti sirib mi. Ngarod o Apo Dios, dawatik amin daytoy iti napilig nga nagan, ni Hesus Kristo nga anak mo. Amen. Nimbag malen nga malem yung gagayem ken kakabsat, ket tata ket inak man i awagan iti tunggal maysa digiti member iti panelist tayo. So awagak mga raw ni dito lang kakabay ko ni Sis Alifean. So, nembag nga malem tayo kakabsat. So, kablaawan kayo manen iti nembag nga gabi itayo ket kadwaen da kami iti lasod iti maysa nga oras ket tinggen nyo dagiti kapadasan ni nga agtultulnog ken ni Hesukristo nga Apo tayo. Dilaeng. Sige, awagak met ni Ate Aya. So, naimbag nga bigat ay malem. Naimbag nga malem tayo amin, gagayem ket kakabsat. At tuy kami manen nga maibang buray kada kayo iti mensahe ni Apo Diyos ken sapay kuma nga hang kayo nga maumpuma ken very excited kayo lata iti agdengeg iti sasao ni Apo Diyos, tapi sao ni Apo Diyos iti agserbi nga guidance tayo iti panagbiag. God bless you all. Thank you Ate Aya. Kay tata na awagan pwede ni Sis Sinya. Hello, grasya ken kapya, kada kayo amin nga manen kapsa. Ket awisan da kayo manen nga agbuya kadaytoy nga topic review tapno no aggadal tay amin kadaytoy nga sasao ni Apo Dios ti mensahe na para kada tay amin.
Talang, God bless. Kitata nga gundaway kakabsat, awag meten ni Ate Marisa. Okay. Kakaiba man dito oras tayo tataya, kakabsat, oras mi, andapay lang itilawag, isot gapuna nga kung nakita ta, na imbag nga malem, kada tayo aming kakabsat, naranyag nga aldaw, tayo amin, itatanga kanito, na bendisyonan, kaya awisan da kayo manin apo, nga agdingdingig itataka kami, kaya nagbuy-buya, nga dahito manin nga topic review, kaya may salaing itigandat mi, dijay maipakaam mo, iti ayat, iti Diyos kada tayo amin, tangamin kat dito iti makaayo kini Apo Diyos, dijay maipakaam mo, iti sa una kada tayo. Naimbag, nga malem tayo amin, kakabsat. Thank you Ate Marisa. So tatang gundaway kakabsat, ket dito ilas panelist tayo. Awag akmet ni Brad Romen. Okay, limbag nga malem tayo amin kakabsat, ket at kami manen nga agiburay iti sasaw ni Apo Dios, ket kumanya kablaawan dagiti kakabsat nga naka-online, most especially dagiti in-invite ko nga contact ko nga makipagbuyada ken kada kayo amin, ket hangkay ko mga mamuma nga dumngeg nga ken pag-learn pa dagiti sasaw na Apo Dios. Bigyan lang kakabsat. Praise the Lord kakabsat, digiti biagyo. Ket tatan kakabsat, ket intayon iti point number 1, dati tupiko tayo. Plus bro. Diti point ada iti talo nga inte pagdidiskasan kakabsat. Dumuras iti panakaamo ken Kristo. Dimi kadwa kakabsat ket dumuras iti panakaamuyo ken Kristo. Dimi katlo ket dumuras iti pakaitan ukan ken pakaidayawan ken ni Kristo. Ket kakabsat ket unaen tayo datoy point number 1 nga kunana ditoy ti parabor ti Dios ket kanayon anawadwad para iti tumunggal maysa. Kasanom nga iyan nato ti parabor ti Dios iti inaldaw-aldaw pangsurot mo ken kuana. Ket amo kakabsat nga excited iti tumunggal maysa nga ag-share kadigiti nga panelist tayo. So nga awagak man ni denggen tayo man iti revelasyon nga inted ni God kanyana, awagak man ni Ate Marisa. Sige. Naimbag manen nga rabi tayon kung akon kakabsat na rumabiin numampay adapay lang itilawag na wen detoy punto nga umuna amin itata ket ti parabor iti Dios ket kanayon anawadwad para iti tumunggal maysa kasanom nga iyan nato iti parabor ti Dios inaldaw-aldaw apan ang surot mo ken kuana ket detoy man lang iti makita babaen iti detoy nga parabor nga idaklan iti Apo tayo nga Dios kanya nga mismo nga kanayo kasanok nga iti inaldaw ket kasanong ti panang surot ko ken kuana. So umuna pay laeng deti nga ti nakapatpatay kakabsat nga kasapulan nga kanayon nga nakadependara kini Apo Dios isu na lang ti kasapulan iti biag ko babaen iti inaldaw nga devotion. Umuna pay lang nga panagbangon isunan ti daydayawe nga amok nga isu ti makaayo ken kuana ngamin daytoy ti mangipakpakita ti umuna nga panagdaydayaw mo ti umuna nga panagriing umuna nga oras mo iti panagbiag mo iti tunggal aldaw ket babaen iti panagdebosyon nga isu na laeng iti pagrukbaban pagdaydayawan tangamin digiti amin nga aramid ko titong aldaw ket isu laeng iti kasapulan kas kinuna nga rod kadagiti previous itata nga ongoing nga CFC nga kanayon nga maipalaglagip wenno ipalpalagip iti sasaon ni Apo Dios nga nakapatpateg unay nga intayo dumalan wenno intayo suruten iti pagayatan na babaen karigiti aramid na aramiden tayo ipakaammo tayo karigiti amin nga tattao
Especially itata deti topic ket regarding iti family. So kanyak tata deti nga parabor aket hanak maumuma nga kanayon lakta nga isasao kun ipakpakamo iti sao ni Apo Dios iti amin na banag when we lie down, when we walk along the road, when we get up, and di pay no sa sarita kami dagitoy lakta iti maibidbida iti sao ni Apo Dios. Di laing kakabsat babaen ti grasya na ken parabor daytoy laing iti nakarami. Thank you, Ate Marisa, DJ revelasyon nga inted ni God kanyam. When ayag pa iso DJ bagam devotion kami, napaka-importante nga talaga DJ naawat tayo nga parabor kanya Apo Dios no kasanuteng ibiyag DJ nga inted na kada tayo. So ketataket awagak meten ni Sis Alipean nga no namit iti revelasyon na kadating topiko kakapsat. So, naimbag nga rabi itayo manen kakabsat. So para kanyak may pakita kuno mapatunayak nga ada kanyak iti parabor iti Dios iti inaldaw-aldaw babaen iti panagtulnog ken iti panagsurot kadagiti bilbilin na kangrunaan na iti maysa nga Kristiyano dapat adda iti nauneg nga relasyon na iti Dios. Ket daytoy nga relasyon mangrugipay lang iti agsapan daytoy ket sapulen tayo babaen iti panagdayaw ken babaen iti panagsukisok panagmeditate iti sasauna. Daytoy nga sasauna isu iti mismo nga mangmangted kanya tayo iti biag aging gana nga malpas iti aldaw tayo ket blessed na kasamit iti pamilya ta naadaan kami kadetoy nga parabor. Daytoy nga parabor nga usaren mi aging gana nga mauray minto DJ iyo umay ni Kristo. Daytalaing J. Praise the Lord, Sis Alifean. So tata gagayem ken karabsat ket awagag meten ni Brad Romel no namit iti kapanunutan na detoy. Okay, so naimbag na malantilit kakapsat. Bali, kahit ko lang namin nakuha nga i-define dito nakadideti parabor ni Bagpaganit. Parabor iti Diyos. Nga, nung itinantayan kakapsat iti parabor iti Diyos. Kasla ko ma-free gift soon ako Ngainted na ko makanya tayo. Kahit kasanuba nga most usar dito nga parabor iti aginaldaw-aldaw nga pangsurot ko kenkwana. So kaya may isang ubray kakabsat ket dagiti aginaldaw-aldaw nga ubray ket kasla ko maibagak nga it is all by the grace of God. Kasi no once namin like for example ko dagiti simple ko mga task nga naubra ko achievement ti ginaldaw-aldaw hang ko mabaling ibaga nga inaramid ko dati babae ni tibukod ko nga aramid no di it is by the grace of God. So nga DJ kakabsat iti may isang makikita nga kasanok ba nga natok dati parabor iti Dios iti panagbiag ko. So haan ko dapat nga i-claim nga digiti obra ta ginaldaw-aldaw ket pabayen ti bukod ko nga ramid no diket it is by the grace of God. Kasi no daily mindset ko mga parang inaramid ko detoy parang ag-create so nga miniti pa iti panang panagtalat iti bagbagi. So napintas kakabsat nga nyaman dagiti maobraan ti aginaldaw-aldaw kay I should make sure ko nga na it is by the grace of God. Hindi niya lang kakabsat. Praise the Lord, bro. DJ inted mo kada kami. Ket sakbay man ti amin kakabsat mga wagak mampay iti may nga panelist tayo. Sakbay nga mapantay iti point number 2. Awagak man ni Ate Aya. Okay, so good afternoon or good evening na kasi magkagabi na .
So nakapimpintas detoy topiko tayo itat nga bigat nga rod deti kunana nga rod ket deti point number 1 nga kunana ti parabor ti Diyos ket kanayon anawadwad para iti tunggal maysa. Kasanom nga iyan nato ti parabor ti Diyos ti inaldaw-aldaw apan ang surot ti Kentuan. So agpaypay so detoy nga talaga nga nakawadwadwad iti parabor ni Apo Diyos. Kada tayo. Kaya awan iti rason nga haan tayo nga makapagtulnog, nga makapag-ubay kenkwana kasi di grace ni Apo Diyos, when parabor ni Apo Diyos ket nawadwad. So ana ba dete what is the use of this grace in our life? So kanya personally nga habang agtulnog ken ni Apo Diyos nga makita detoy grasya ni Apo Diyos kanyak nga habang agtutulunga sa kumakanyak I am working but siyempre ado iti pressure, ado iti stress iti trabaho pero haan nga rason di jay tapnunuhan na nga agtulog ni Apo Diyos ket na nakita iti grasya ni Apo Diyos nga uray nakabanbanluga, uray ado iti trabaho, ti grace ni Apo Diyos nga ikited na kanya ket ikikanak iti extra strength. Diba? Nga uray mapuyatan na, makariinga, naka-recharge sak manen, na-revive back manen, kumbaga haang ko nga marik na DJ banlo sa kumakanya, sa kung example, itinesa nga ordinaryo nga tao, nga no, nabanlugan kat aginanan, awan iti time nan para kanya. Pero, haan nga rason din kasi nakita nga grabe iti grasya ni Apo Diyos kanya, nga habang nga agtutulnugak, kasi, dijay, ikikanak pa iti extra wisdom nga rod, nga mas lalo nga mapadalit dijay ubrak, nga mas excellent pa kada amin. So, DJ iti makita nga parabor ni Apo Diyos nga maitit maisasabiyag kanak habang nga agtultulno kake. So, DJ Lae, mga kapatid, thank you. Praise the Lord, Ate Aya. Ket kakapsat intayon iti point number 2 tayo. Kunana diti kakapsat, diti point number 2 tayo, apaman nga umununeg ti panakaambo tayo iti pagayatan ti Dios adu dagiti kapadasan adumteng. Kasanom nga iap aplikar ti parabor ti Dios kadagiti sitwasyon nga iti panangkitam ket saan maiyan nutup iti kayat mo mapasamak. Anya ti masapul mo nga ramiden tapno agtuloy kalata iti panakairelasyon mo ken Kristo uri adu dagiti pannubok iti biag mo. Ket tatakabsat ket awagak man ni sisi niya nga intimate denggen detoy kapanunutan na kadetoy sisi niya. Okay, thank you, Kuya. Pud noon ay kakabsat nga talaga nga adda dagiti kapadasan nga dumteng nga nadaduma talaga nga adda dagiti unfavorable, daduma ket saan talaga nga kaslang same ka DJ kayat mo kumamit nga mapasamak. Detoy ket talaga nga mapaspasamak as we go on iti spiritual journey tayo bayat iti panagtulnog tay ken kuana ket adumet ka talaga iti pakalisan iti faith no kasano nga i-live out iti pamati ken kuana no kasano nga work out nga talaga no ana dagiti instructions na ket kasano kadi nga maiaplikar iti parabor iti Dios kadagiti kasto nga klase iti sitwasyon iti panagbiag ko. Kanya kakabsat ket talaga nga importante nga amwen no ana talaga dagiti dagitoy nga parabor ni Apo tapno iti kasta iti anyaman nga dumteng nga pasamak or iti anyaman nga dumteng nga sitwasyon iti panagbiag ket makita no ana DJ
number one nga instruction nga talaga ni Apo kanya. Adamit digijay instances no daduma nga sa bali iti kayat ko ken ka DJ ayan iti kayat nga ubramet kanyak ni Apo ngem talaga nga na check nak meta kuna na iti 2 Corinthians 10:5 dati iti pinaka nag-anak kanyak idi nga na minsan kuna na ngamin ket ikaten mi amin a kinatangsit makalapted iti panakaammo iti Dios ket kayawan mi amin a panunot tapno agtong palda ken ni Kristo iti captive talaga amin digiti nga thoughts or even yung mga arguments tapno no agbalin nga agtulnogak ken ni Apo Dios ket tapno no kasanok nga rod nga aramiden daytoy or ana ti kasapulak nga aramiden tapno agtultuloy aklat ta iti panakirelasyon ko ken ni Kristo uray adu dagiti kastoy nga panubok iti biag ko tekas kunak nga rod itatayen nga kasapulan nga addaan nga talaga iti inaldaw-aldaw nga panagdebosyon tapno no iti taray iti panunot and even digiti kayat nga ubraan ket mai-inline nga talaga iti pagayatan ni Apo Dios ken tapno no ma-experience ko metlaeng nga talaga iti nawadwad nga parabor na para kanyak. Jay lang po ya. Praise the Lord. Sisi niya. When nagpaiso ay ang iti panakam-ammo tayo iti pagayatan kanya Apo Dios ket adu nga talaga digiti kapadasan tayo nga dumteng. So mamatiak deti gagayem ken kakabsat nga iti panlubog iti biag iti tao ket naduma-duma nga klase detoy ngem iti panagayat ni Apo Dios no didismursur tayo iti panagayatan na ket amok nga isuna iti mangted kada tayo amin iti kasapulan tayo. So tatagagayem ket awagak man ni Ate Marisa. Ate, nakamute ka? Okay, sige. Thank you, Jay. When ayan, jakman kami nakita deti nan. So sorry, kakabsat ya. So tatay ko nakarod ket uray siya ket magustok deti nga punto iti maikadua ta deti ngamin aket deti DJ panakates ba ti pamati tayo kini Apo Dios. Kasi kunana dito ket no dumteng digiti kapadasan. So digiti kapadasan nga unfavorable nga tay kayat ko kumanga mapasama nga ti kayat ti Apo Dios ket ti kayat na iti mapasamak. So test of faith nga talaga detoy na maipanggep ka deti kakabsat. Kasi kunana met ngamin iti 2 Peter 3:18 naglawag kakabsat nga kunana ket dumuras kayo iti parabor ket panakaamuyo ken Kristo nga Apo ken mangisalakan kada kayo. Itan-ok ken idaydayaw yo. Itan-ok ken idaydayaw yo ni Kristo ita agingga iti agnanayon. So meaning no talagang am-amu tayo isuna no dumteng digiti kakasti nga padas digiti tes iti biag tayo daytoy nga makita tayo dijay na indaklan nga grasya ni Apo Dios kakabsat apay ngamin ammom no sino dijay rumbeng nga piliem ammom no sino dijay rumbeng nga surutem ket kanya for how many years nga talaga nga napadasak digiti kakastoy nga kayat ni Apo Dios ngamin true kadigiti test dumuras tayo kunana. Isot gapuna nga ti kayat na aket sino ti piliem, sino ti patjem, sino ti pagtalkam no digiti kakasting nga sitwasyon. So proven ngamin kanya kakabsat hangko maisukat daytoy parabor ni Apo Dios. Kat once nga iso ti surutem mariknam DJ rag-o ken ragsa iti kaunggam ngamin ti kayat ni Apo Dios iso ti masurot. Ta daytoy iti paraan na when wagas na tapno ti kasta ket dumakkel tayo iti pamati ken kuana. Kunana nga rod ita aginggat inggana. So kanyak lang by faith, test of faith. Yun lang, Jay. Lord, ate. Ket
Awag akmet ni Sis Alifean. So, para kanyak met, adumet nga talaga iti kapadasak ken dagiti test ken problema nga dimteng iti biyag ko kastamet iti pamilya lalo iti pamilya dagiti kagayem ko kastamet iti pagubraak. So nakita nga apay nga tultuloy na apay nagbalaigi ak nga dijay agtulnuglat takan kuana uray adu dagiti paspasarap ngamin nakitak dijay mismo parabor iti Dios iti biag ko napadurasak gapo kadagiti sasauna dagiti bilbilin dagiti leaders kastamet dijay Holy Spirit nga impaay ni ako Dios kanya patuloy nak nga maadaan daytoy nga kinatib care babaen kadagiti bilbilin nga inted kanya iti Dios tapno addaman pay iti umay nga panubok iti biag ko patuloy naklatang lumaban ken agballaigi kadetoy mapaspasama kanyak nga biag ita kakabsat. Jay laeng Roger. Praise the Lord, Sis Alifean. So, amok ni-share mo kasi kanayon kong makikita ken DJ kinapudno launay iti pinangsurot nga talaga kay ni Apo Dios ket makita DJ ipapaay na especially iti family ta. So, tata gagayam ken karabsat awag meten ni Ate Aya. Okay. So that we met point number 2. So, pudno nga talaga nga kunana ito'y nga apaman nga umununeg iti panakam-amok ken ni Apo Diyos. Kumbaga, di kunana iti nga rod na TNT point number 2 nga apaman nga umununeg ti panakam-amok tayo ti pagayatan iti Diyos. Adu dagiti kapadasan nga dumteng. So, pudno unay detoy nga habang umununeg, DJ panakam-amu tayo iti will ni Apo Diyos kano pagayatan na, adu dagiti test nga dumteng iti biag tayo, kanya personally, na-experience ko met DJ nga habang umununeg, ket adu met talaga dagiti kapadasan nga dumteng. Ngem kunana nga rod itoy haan nga gababaen iti grasya ni Apo Diyos. Kada kumadagiti banag nga dagiti test of faith iti biyag ko ngem habang nga amok ni Christ nga dagiti kumabanag nga haang ko nga kayat pero babaen iti word na nga isu ti ireveal na kanya nga deti nga ibagbagana nga deti iti masapol nga aramidek tapno no agtuloy lata di panakirelasyon ko ken ni Apo Kristo ket di umuneg di word life ko wenno di panakaamok ken ni Christ ta anyaman iti panubok wenno dumteng iti panagbiag ko kayak nga ag-adjust. Diba? Basta kuma DJ danom kumaya o iti danom kumaket no yan naman iti pangikabilang nga any container but kumbaga kaya na di ba? Whether kumaoblong anyaman iti shape na kaya na, di ba? Kastalat kanya nga personally nga itimet iti pinaka-challenge kanya nga anyaman dagiti ited ni God nga panubok iti panagbiag ko but by faith ken babaen iti word ni God makaya nga i-will ko yung will ni God sa. So, DJ laeng gagayem ken kakabsat.
So thank you very much. Ting sharing nyo. Ket tagakabsat intayon iti point number 3. Paki-plus bro. Kung na diti kakabsat, ti kinadayag ni Hesu Kristo ket makita kuma kada tayo. Kasanom nga idaydayaw ni Hesu Kristo iti trabahom, panagadal mo ken kadagiti inaldaw-aldaw a desisyon mo. Nagpintas dating sa ludsod kakabsat. So awag akmanirag ni Sis Alipean nga isuna iti anamet iti kapanunutan na dati kakabsat. Sis So, Alipean. Para kanyak met, may pakita iti kinadayag ni Heso Kristo iti panagbiag ko, babaen iti panagsaok iti nasayaat, panagaramid ko iti naimbag, babaen iti panangishare ko iti naldaw-aldaw ken ni Heso Kristo iti padak nga tao. Kasi met kadagiti katrabakwak nga dapat pag-break isuda, isuda ket maiturong met iti panagayat ken iti panagtulnog iti Dios. So babaen nga talaga iti nalinis nga puso ken daytoy nga puso ket makita ni Apo Dios tapno dagitoy nga tattao ket maalukoy met anlaeng nga iti katrabakwak no diket kang runaan met dagiti gagayem ko ken iti pamilya. So jay laeng jay. So, praise the Lord, sis. So nagpintas ay kakabsat deti nga imbaga na ngamin dito nga datayo gaya mga nakaawat iti pudpudno nga pinagayat ni Apo Dios ket makita kadatayo diti biag nga inted na kadatayo. No kasanutay nga idaydayaw isuna dati makuna kakabsat ka dati pinangi-express tayo iti ayat tayo kanya na ket babaen iti pinangiwaragawag digito nga sasauna. Ket amo kakabsat nga iti biag iti tumunggal maysa ket dati iti ibagbaga ngamin ni God kanya tayo iti calling nga dapat nga maawatan tayo iti naon unegpay. Ket kayat kuman nga awagan ni Brother Romel nga iso namet iti kapanunutan na kadati kakabsat. Once again, imbag nga rabi tayo kakabsat. Ket ikuna na dito point number 3. Ti kinadayag ni Hesu Kristo ket makita kung makada tayo. Kasanom nga idaydayaw ni Hesu Kristo iti trabaho, panagadal mo ken kadagiti inaldaw-aldaw a desisyon mo. So importante kakabsat nga maidaydayaw ni Hesu Kristo ti digiti areas nga nangikabilan na kanya tayo, like for example kung mga opisina tayo, may estudyante ka kat dapat kat ma-display dejay character ko man ni Jesus Christ kanya tayo. Ket no kita namin kakabsat ti may nga situation itatta no ti kakadwa tayo ket kapwa tayo nga Christian magaling nga ma-display tayo dejay pagiging Kristiyano kuma. Ngayon, once nga, like for example, dagiti area pagdudugraan tayo, no, dagiti area nga nangipan kanya tinapo Diyos, DJ, iti talagang mapakatesan, no mai-display ba talaga dagiti kinadayag ni Hesu Kristo iti panagbiag tayo. Tako na nangarod iti sasauna, DJ Matthew chapter 5 verse 16, tako na in the same way, let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. So nakapinpintas kakabsat nga kailangan tayo nga kailangan nga makita iti sabali nga tattao the glory ni God. Kanya tayo tapno may saping nga wagas daytoy tapno ma-encourage tayo isuda. Like for example ko dagiti pagububraan tayo ket dagiti ko mabanbanag nga parang madi ko mga inobra dagiti kakadwate ket mabalin ko mga masair deji riknam kuma yung gapungat adda ni Hesu Kristo ti panagbiag tayo kaya tayo nga adda ti peace tayo adda ti self control tayo kasi dili nga rod gigaman tayo kuno adda kanya tayo deji character ni Jesus Christ. So nga iti nga tao nga imuneg iti panakaawat iti sasaon nga Apo Dios
king Gloria naket agdaan so na iti tarigagay nga mangi pakita iti sabali nunya ti na Christian one nga panagbiag. Di lang ko kakabsat. Praise the Lord, bro. Kay tatawag akmeten ni Ate Aya. Ate Aya? Roro, hanap nga pangeg, Roro. Hello? Mayatin natin. Okay Okay, na. mayaten. So, pudno, kuna na detoy nga 30 point number 3 nga kuna ti kinadayag ni Hesus Kristo ket makita ko makadatayo. So, pudno detoy nga kanya personally nga bilang tunog ken nagserserbi ni Apo Dios nga makita talaga iti panagbiag ko nga adda ni Kristo kanya. So, on my part, kasunod nga idadayon na Apo Hesus Kristo iti trabaho. So, ken kadagiti inaldaw a decision ko. So, kasano nga rod bilang isang Kristiyano nga and serving God na makita talaga kanya iti biyag nga na born again nga deti nga rod nga ti kunadaket naada ka iti mesa nga organisasyon wenno grupo nga napudpudno ka nga talaga nga anak ni Christ ket makita talaga iti biyag mo. So, on my part, nga deti kasano nga idaydayaw ko ni Apo Hesus Kristo iti biyag ko by setting an good example to them nga of course magunod ko lang talaga detoy babaen talaga iti grasya ni Apo Dios. So, in times nga praise the Lord met iti biyag ko, all glory met amin ken ni God nga DJ panagtulnog ko ken ni Apo Dios. Di ko nakasla DJ naibagak itatay nga uray ado iti stress when ado digiti point nga ado digiti banag nga pakasurunam ko na when DJ ado digiti banag nga mang-provoke ken ka by the grace of God and through DJ word ni God nga DJ Holy Spirit ada may ibiyabiyag ko and DJ may ipakita nga DJ in times na kahit ado iti pakakumikuman pero by the grace of God nga adala ta DJ yan iti peace can be gentle and quiet spirit kanya nga maipakita deti talaga iti panagbiag ko by that makita iti grace when no dete makita da DJ ni maipakita DJ glory ni God iti biyag ko. And kastamet, dati ko na nangarod nga dito'y inaldaw-aldaw nga decision. Of course, DJ maipakita talaga nga on my part nga kasano nga maipakita DJ DJ dayo ni Apo Diyos ket DJ through the revelation of God maisabiyag kanya but dagiti decision po but will ni God ken mayan nutok na makita da iti tao DJ biyag nga iti word ni God ket maibiyabiyag kanya. So DJ laeng kagayen ken kakabsat. Praise the Lord, Ate Aya. Ket sakbay man ti amin, inti mamang denggen ni Ate Marisa. Sige. Okay yan. Sige, naimbag manen nga rabi, kakabsat, dito punto nga may katlo itata,
Ket umuna pa lang ket deti kuna na ngamin ito iti kinadayag kuna na dito ni Hesus Kristo ket makita kumakada tayo. So meaning amo tayo met ti kinadayag ni Apo Dios aya kakabsat. Isuna ket nasantuan. So meaning ti kayat na nga rod nga makita nga parabor iti maysa nga pinarsuana ken mamati ken kuana. Dijay kinasanto. So kanya base lang iti experience ko kabsat adda ngamin iti na minsan nga ijay eskwela idi kadigi anak. So adda ti problem kadigi subject ket kadeta pay ngamin nga kanito idi ket naipatang ko na ket di nga preparation for the LDI. So kadijay papanak nga training idi 1 month training para kadeti church tayo as a leader. Ket amin dagiti ket napasamak tapnon ti kasta ket makita met DJ dayag ni Apo Dios DJ naindaklan a grasya na babaen kanyak. So DJ sitwasyon ngamin idi kakabsat aket deti nga mestra ket permi nga masuron kasi adu DJ incomplete ba DJ requirements DJ anak ngem kadwak deti advisor na actually nga isunat ti kadwak nga mangisarsarita kadiya nga sitwasyon tapno ti kasta ket maurnos before man lang DJ papan ko ka DJ nga training. Ket tinapasamak kapo nga rod ta adda kanya iti Dios. Na display DJ kinadayag na taapay. No ti kunayo ket simong batak wenno naki-argue ka DJ teacher haan. Amin nga pamabain, amin nga agkakadakes nga naisao, amin nga panaka-reject kon kuman no mabalbalinen ket talagang ipigad na pa yan dati nga mestra nakita kami kanariknak ti kaadda ni Apo Dios kanya nga mangisurusuro wenno ti kaadda na kadata nga sitwasyon tapno ti kasta ket DJ dayag na ket makita mai-display. So ti inaramid ko lang nagkarkararag ken DJ na form kanyak iti humility. Di ba amo tayo met ni Apo Dios ket napakumbaba nga Dios. Ket dagiti ti kaayo na. So to cut the story short, kapungarod ta nakita dito nga dayag ni Apo Dios iti biag ko ket naaramid ko babaen lang ti parabor na kanyak han nga siya. Ngem ket di nakita DJ parabor ni Apo Dios. So anat napasama kabsat DJ ending na DJ pinagsasaritaan mi. DJ mestra kasi lang hana napupuutan nga bigla nga dedi adu nga sa unan kinadakkel DJ uninan kas lang no kuma dav DJ nakita kon DJ ending na. So meaning working ni Apo Dios DJ nga dagiti ti kaayo na nga rod mai-display mismo kada tayo no maawatan tayo isuna kasi tikit kitain ni Apo Dios kada tayo kakabsat ket DJ kaunggan han tayo mapeke ni Apo Dios anything what is hidden inside makita na ket tapnon mai-display nga rod iti kinadayag ni Kristo kada tayo DJ tina-form namin kanya ka DJ nga sitwasyon idi kakabsat ket DJ humility ket nakita ti grasya ni Apo Dios ti pavor aminen ket adda kanyak naurnos naragsak DJ riknak before ka DJ training DJ lang kakabsat. Praise the Lord, Ate Marisa, DJ in-share mo kada kami. Ket ambok nga ni God iti nagtrabaho ka DJ nga life mo. Ket agyaman na kakabsat digiti nga in-share nyo, digiti nga member iti panelist tayo. Ket tatan kakabsat awagak meten ni Brad Romel para kada iti summary ken applications na kada iti nga topiko tayo. Brad Romel? Okay, nakapinpintas kag payso kakabsat dagiti napagtutungtungan tayo nga aldaw. So it's all about diti panas tayo iti parabor ken panakaamo ken sa Kristo. So ati pinaka summary ken application diti kakabsat ket apeng iti may nga tao ket kailangan nga nasken nga dumuras iti panakaamo na iti grasya ni Apo Dios. Kasi dito nga mga kabsat ket makita tayo nga tikila importante iti grasya ti aginaldaw-aldaw di imbaga kita nga roden nga DJ inted na nga biag kanya tayo ket may nga wagas dajay iti
panangipakita iti grasya ni Apo Dios kanyata ket dating nga biag ko mga kabsat ket mausar para kadigiti paagloryaan ni Apo tayo a Dios ket adagduma damor nga dumurdor as ditoy panakaammo tayo iti grasya ni Apo Dios ket damor met nga itetes na DJ dagiti like for example dagiti challenges iti panagbiag tayo nga iti kailangan lang dapat nga obraen tayo ket mas lalo pa nga paunigin tayo datoy dati world life tayo. So if you want to grow in the grace of God, kailangan nga dumuras tayo met iti panakaammo iti sasao ni Apo Dios. Kasi deti sasao ni Apo Dios iti timangkad kanya iti banbanang nga dapat nga obraen tayo taginaldaw-aldaw. Ket iti may isang nga Christian one, nakay importante nga ma-display met iti gloria ni Apo Dios iti dagiti lugar nga nangipanan kanya tayo na Apo Dios ket DJ nga rod ma-display DJ life tayo iti sabali nga tattao. Kas DJ imbaga kita tingarod nga kuna nakit let your light shine before men that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. So the more nga ipakita tayo di change life iti sabali nga tattao, the more met nga agkarkaroon iti chances nga maka-encourage tayo ma-encourage tayo iti tattao nga masidagdamit kina Apo Dios. So DJ lang kakabsat ket naimbag nga rabi tay amin. Praise the Lord, bro. Kita tawag ang meten ni Sis Alipean para kadating gospel presentation tayo. So, naimbag nga rabi tayo kagayem ko, kakabsat ko ken Kristo. So, siyak ni Ali, may sanak met nga dalan iti Dios. Pudno launay nga datayo kaya tayo iti dumuras iti parabor ken iti pannakaammo tayo iti Dios. Anay nga maaddaan tayo iti relasyon ken kuana ken ikarigatan tayo iti agbalin anasantuan ken nalinteg. Kas jemet nga kitain tayo iti bagi tayo iti naldaw-aldaw haan tayo nga makabasol babayan ti panagsao panagaramid ken iti panagpanunod. So kitain nyo kakabsat DJ Sunflower. Di ba kayat na iti dumuras ken dumakkel isu nga sursuruten na DJ init ken kanayon nga agsango ijay daya isuna tayor uray na nga agsingising DJ init ket suruten na deta nga lawag tapno isuna ket dumakkel ken tumibker suna. So daytoy kakabsat kasla kumamet kanya tayo nga makita tayo ni Hesukristo nga iso iti init iti biag tayo. Akas kuna nga rod iti Juan 3:16 taga po ti kasta unay apanagayat ti Dios iti lubong. Inted na iti bugbugtong na nga anak. Tapno siya sinuma na mamati ken kuana ket saan nga matay. No diket maadaan ti biag nga agnanayon. So inted na kakabsat ti anak na tapno datayo ket maisalakan tapno agbalin ni Hesukristo nga init iti biag tayo tapno isuna ket agbalin nga lawag iti naaldaw-aldaw nga panagbiag tayo tapno datayo ket dumuras ken tumibker tayo basta met iti pamati tayo ken kuana ken DJ ayat tayo ken kuana ngarud kabsat awisen ka ket kumararag tayo ket dumawat tayo iti pamakawan ken kuana ken akseptaren tayo isuna akas Dios ken mangisalakan iti panagbiag tayo idaulwan kayo ngarod iti maysa nga pararag ket suruten da kumararag tayo Apo Dios aminek asya ket managbasol ket Lord pakawanen nak dagiti basbasol ko Apo Jesus mamati na sikakit na tay gapo kadagiti basbasol ko ken nagungar ti may katlo nga aldaw tapno agbalinak nga nalinteg
tatanga oras, lukatak ti pusok, ket pastriken ka akas Diyos, ken mangisalakan kanyo. Agyaman ti pamakawan mo, agyaman iti pudno nga biag, agyaman ti Espiritu Santo nga inted mo kanya. Dahil apo iti dawat ko, itinagan na po mi Jesus. Amen. So, adem bati na kada tayo kakabsat nga promise na kuna nandiyan John 1 verse 12. Yet to all who receive Him, to those who believe in His name, He gave them the right to become children of God. So, kakabsat, kaslatay la kumamit iti sunflower nga patuloy nga tumiptip ker, patuloy nga adda kanya tayo iti lawag, tapno iti panagbiag tayo iti naldaw-aldaw. Ket addaan latta dijay grasya, dijay parabur, dijay ayat, ken dijay pamati ni Kristo kanya tayo. So dijay laeng jay agyaman na kakabsat. Praise the Lord, Sis Alifean. Kay tatan kakabsat, awag meten ni Sis Ate Aya nga isuna iti mangi-announce digiti activities tayo. Bye. Okay. Okay, so dagiti nga ro dagiti schedule tayo itagta. So detoy every week tangarod kuna kung kati panagtulog kani Apo Diyos ket talagang very excited. So I'm praying na datayo amin kat maka-attendar detoy schedule tayo iti body of Christ. The ticket every Wednesday nga maangay iti Lifeline when no topic every Wednesday 6:15 to 7:15 p.m. So after that, DJ summary met no ana DJ revelation ni God ada diti mangangay nga Lifeline topic review. Kumbaga DJ message iti Lifeline mabinsa-binsa. So that iti obraen tayo dati Lifeline topic review. Monday aging na iti Saturday. So apart from that, damit diti mangangay tayong day in prayer and fasting. So ginaganap ito every first Saturday of the month. So handa deta dapat dete freedom in Christ tayo eno ti kuna tayong Encounter God retreat na maangangay dito every last week of the month. So itatanga April, maangay ito into no April 30. So hanla nga deta, dapat iti maangay nga Sunday worship service tayo every Sunday, face to face and virtual. So itata, usually 8:30 to 10 o'clock a.m. So pero itata ada detoy conference tayo itataken into next week alas 7 to detoy Sunday worship service tayo. Pero on the succeeding weeks na 8:30 to 10 a.m. So mabuybuya detoy babaen iti FB Live, FB page when it mabuya pa iti YouTube at the same time face to face. So hanlang deta gagayan ken kakabsat at damit deti mangangay tayong PISOL class. So usually deti ket mangangay after DJ makapag FIC when after makapag EGR. So para tuloy-tuloy di obedience tayo kay God ada deti ang angayen mi nga PISOL class every Sunday 1:30 to 2:30 p.m. So deti met itatanga Holy Week itatanga ag idi nagrugi idi last week April 13 aging gana deto ito ni April 30 deti Covenant Family Conference nakapinpintas deti nga conference kasi about family deto. So kayat ni God na we as families maging united tayo as one and through our families maging vessel tayo iti word ni God to others. So kastamit into May 27-31 and then to digitay maangay nga self-development. So ano dito self-development? So digitay
cell BS leader, cell leaders, dagitay mentor nga more pa nga ma-develop DJ leadership da. So adan to cell development training into no May 27 aging gana iti May 31. So DJ laing mga kapatid, dagiti schedules kayo iti church. So agyapan na, thank you for watching and praying that all of you will really attend this schedules dito sa church. God bless you all. Praise the Lord. Ate Aya. Tatakit intayon kakabsat iti pinag-closing prayer tayo kahit awaga ko ni Sis Sinya. Nakamute ka, sis. Hindi niya nakamute ka. Hindi niya nakamute ka. Hindi niya nakamute ka. Nakamute ka nga nag-prayer. Check na kami kanilitin niya itatay prayer. Saka lang no shot lang si at the diferensya. Nakamute is muna kami ng Nakamute. major prayer. Okay.